Test.
Tervist, et Onnineni poolt tutvustamas täna siis e-poe võimalusi ja meie digitaalset müügikanalit, et väga lihtne, sest meil on kõik ühes kohas, meil on koduleht ja e-pood kõik ühel lehel ja siit on võimalik siis väga ülevaatlikult saada pilt ette meie lahendustest ja toodetest, nii et oleme siis lehel onninen.ee ja siit on võimalik siis sisse logides saada ligi ka hinnainfole, toodete kogustele ja näha kogu ettevõtte olulist informatsiooni, kes on kasutajad ja selliselt. Ja meil on siin ka, kuidas öelda, klienditoe spetsialist Kaire, et juhul kui klientidel on soovi, siis me saame operatiivselt siin kohe kontosi avada, nii et ja selliselt, ja meil on seoses, kuidas öelda siin, tervisekriisiga kohandusime kiirelt ja tegime ka valmis endal click and collect lahenduse, mis on siis selliselt, et ta on, nagu me nimetame seda ekspressi kiirtarneks, et kui kliendid tellivad e-poest, siis on võimalik kiiresti 2 tunni jooksul komplekteeritakse kaup valmis valitud ekspressis ja on juba, saab klient SMS-i, et siis kaubale järgi tulla, nii et operatiivne, kiire ja kliendile võimalikult lähedal. Selliselt ja just tervisekriisi mõistes on ta ka hügieeniline, et klient ei pea ise siis kuidas öelda, tooteid riiulist võtma ja ekspressis viibima. Nii et oleme nagu kohandunud. Lisaks sellele on siis, kui nüüd klient on sisse loginud, siis ta näeb siin oma kasutajaseadeid ja siin on siis selliselt, et on ettevõtte andmed, on siis ettevõtte krediidilimiit, eks ju, ja muud andmed, e-posti aadressid ja nii edasi. Samuti tarneaadressid, ostunimekirjad ja nii edasi, aga sellest ostunimekirjadest natuke hiljem. Nüüd kust klient kõige paremini või tooteid leida võib, see oleks kindlasti meie otsingusüsteem, et siin on selliselt, et toote otsingu real on siis võimalik sisestada nimetus, näiteks ma kirjutangi siia kõige lihtsamalt näiteks seib, ja siis juba tark otsing pakub erinevaid vasteid, erinevaid võimalusi ja kui ma siit valin nüüd näiteks siis sobiva seibi, siis avaneb tooteleht ja tootelehe peal on juba näha tegelikult siis tootepilt, siin on ka suurendusklaasi efekt olemas, siin on võimalik tootepildi peale vajutada, siis saab suurema tootepildi. Siin on siis toote nimetus, tootekood, siis on siin nüüd netohind ehk mis on siis ütleme kliendihind ja siis on siin ka hinnakirjahind olemas, nii et selliselt ja siis on siin näha ka sellised asjad, et kas toode on siis kesklaua saadavus ja milline on siis saadavus ekspressides üle Eesti, nii et siin on näha siis kogu ekspress, kõik ekspress tooted, kus siis tooted on saadaval, nii et siin ma saan omakorda valida endale lemmik ekspressi, ma saan omakorda tähestikulises järjekorras neid ekspresse valida siin parima saadavuse järgi ja lähima järgi, nii et erinevad võimalused ja selliselt ja lisaks on siin siis põhjalikud tooteandmed ja tõepoolest tooteandmete ja tooteandmehaldus on see, mille poolest ma arvan, me oleme väga tublisti ja siin on taustatööd teevad mitmed meie tublid kolleegid, et kes siis igapäevaselt tooteandmeid rikastavad ja uuendavad
ja siin on näiteks, kuigi me räägime võib-olla seibist ja niisugused suhteliselt väikesest tootest, siis isegi siin on, me näeme, et on, eks ju, toote tehniline deklaratsioon ehk toimivusdeklaratsioon on olemas, siis, kus siis on kõik vajalikud andmed peal, nii et klient leiab väga lihtsa vaevaga tegelikult siis endale kõik olulised toote tehnilised andmed, eks ju, ja saab ligi neile ja selliselt. Ja siin on siis kõikvõimalikud parameetrid. Sellised. Siis, mis on muidugi hea ja oluline on see, et näiteks siin avalehel on toodud ka lahendused ja me tõepoolest ütleme, oleme orienteerumas rohkem tootelahendustele, nii et meil on siis päikeseenergia lahendus, automaatika lahendus, radiaatori lahendus, sprinkleri lahendus ja teised, nii et nende lahenduste suunal me suudame klienti ja tema professionaalset klienti paremini toetada, nii et selle koha peal. Ja siin, kui ma võtan ette näiteks päikeseenergia lahenduse, siis siin on hästi näha, et siin on siis, ma julgen väita, et meil on parim Eesti tehnikatoodete hulgimüüjatest parim tehniline lahendus ja kõikehõlmav lahendus päiksetoodete osas. Nii et selliselt, ja kui ma vaatan siin näiteks paneelide valikut ainuüksi, siis siin on, eks ju, väga mitmeid paneele, nii erineva võimsusega, erineva suurusega mõõtmetelt kui ka siis kahepoolseid, ehk siis neid bifacial paneele, täismustpaneele ja selliselt, nii et see meie eesmärk on teha kõikehõlmav tootelahendus selliselt, et professionaalselt klienti parimal viisil toetada. Ja selline. Ja siin paremal pool nüüd, või vasakul pool tähendab just on nüüd nii, et kui ma valin siit näiteks mingi toote või toote ütleme valiku, teen toodetes, siis siin ma saan nüüd valida erinevate filtrite alusel õiget toodet välja, kui ma tean toote pikkust, kui ma tean toote võimsust, kui ma tean toote teatud parameetreid, eks ju, siis ma saan teha juba niisuguse eelvaliku ja see kitsendab siis omakorda seda kuvatavate toodete arvu, eks ju. Nii et selliselt. Ja sellised, nii et need tootelahendused tõepoolest on need, mis professionaalsed klienti kindlasti hästi toetavad. Ja omakorda nüüd, kui vaadata veel seda võimalusi siin, siis siin on ka meil tootepuu. Tootepuu on nüüd siin, kui vajutada nupule tooted ja siit avaneb siis, ütleme, võimalikult detailne juba, kuidas öelda, toodete nimekiri ja siin on siis ka, all on ka kaubamärgid, et ma saan valida ka näiteks kaubamärgi järgi tooteid, et kui ma võtan näiteks F-tähe peale, siis ma siit leian näiteks erinevad F-tähega tooted, kaasa arvatud näiteks Flexiti ventilatsiooniseadmed, eks. Nii et ja siin on näha, et osad on ka meil kampaanias, meil hetkel profipäevade kampaanias. Nii et sellised võimalused on ka toote või tootja järgi siis sorteerida tooteid ja leida siit sobivad tooted. Nüüd samuti, kui nüüd veel rääkida veel funktsionaalsusest, siis siin on olemas ka selline võimalus, et kui ma näiteks valin nüüd siit ühe ventilatsiooniseadme, siis siin on näha ka, et siin on olemas lisaseadmete ja varuosade ja tarvikute jaotus, eks ju, et on tehtud väga lihtsaks kliendil see osa, et mis juhtpaneel käib kokku, mis seadmega, mis filtrikomplekt kuulub, millise seadme juurde, et kliendil on jäetud sellist, kuidas öelda, määramatust võimalikult väheseks, et ta oskab juba ise kokku panna neid erinevaid tooteid, üksteise juurde kuuluvaid tooteid, siis ütleme nii. Ja nagu näete, siin on, kuna tegemist on siin varasemalt seibiga näidatud toodetest märksa tehnilisema tootega, siis siin on juba olemas ka
põhjalikum tehniline dokumentatsioon, siin on ütleme tootejuhend, mis on siis meil olemas ja põhjalik juhend ja teised dokumendid, need dokumendid avanevad kiiresti, nad on meil väga kuidas öelda, jõudsa protsessorlahendustega süsteemides, nii et kogu see andmepank, nii et selle koha peal. Nüüd, kui veel rääkida, kust klient ja professionaalne klient võiks abi saada, on siis nii, et ta näitab ka otsingu all viimati vaadatud tooteid, nii et tegelikult, et seda ühelt poolt seda otsingu ajalugu võib kasutada selleks, et kui ma midagi otsisin, ma pidin väljuma brauserist kinni panema selle e-poe, aga nüüd, kui ma tagasi lähen, ma näen, ahah, see toode, ma ei pea hakkama uuesti mõtlema, mis toodet ma vaatasin, eks ju, nii et see pool ja ta näitab ka siis neid siin all, seda otsingu ajalugu on võimalik ka kustutada, kui see on, kuidas öelda, ei osutu vajalikuks, nii et sellise võimalused, aga jah, otsing on võib-olla kõige enim levinud toodete, kuidas öelda, sorteerimise, otsimisvõimalus meil, nii et selliselt ja selliselt, nii et e-pood toetab kindlasti professionaalset klienti päris hästi. Nüüd ütleme selleks, et veel olla nagu kliendile lähemal ja kliendi jaoks, kuidas öelda, nagu me ütleme taskus, siis on selliselt, et me oleme ka mobiiliversioonis hästi saadaval, nii et ja kohe ma näitan teile, ta tuleb väikse viitega, aga see e-pood on meil täiesti olemas mobiiliversioonina ja mobiiliversioonina siis ta on samuti, siin on toote lahendused ära toodud kohe üksteise all ja avalehel ja me arvame, et nende lahenduste kaudu jõuab ka meie profiklient päris kiiresti otsitavate toodeteni, nii et ja funktsionaalsus on praktiliselt sama, et siit saab tooteid otsida ja ikkagi olla võimalikult kiiresti leitav, olla võimalikult operatiivne ka ehitusobjektil, kus on vaja kiiresti vaadata toote infot, toote koguseid, kus lähemal Ekspressis on toode saadaval, nii et selles mõttes, et selle tõttu on see e-pood nagu kliendile kindlasti kasulik, nii et sellise funktsionaalsused, siin on ka siis ütleme see toote puu olemas ilusti ja kuvatav, nii et siit saab ilusti lihtsalt leida tooted üles ja ka näiteks uued tooted on meil eraldi tähistatud e-poes, nii et siit on ka need üles leitavad ja nad on tähistatud siis märkega uus, nii et siin on näha, et siin on mitmeid päikseenergia lahenduse tooteid, siin on erinevaid tooteid, nii et ja kliendil on võimalik siis samuti oma kasutajatunnustega sisse logida ja võimalik siis selliselt siin tooteid osta ja objektile tellida, nii et sellised võimalused ja kui ma nüüd siit veel näiteks sellesama näite puhul, mis ma ennem vaatasin, siin otsisin näiteks, siin vaatasin ühte M16 seibi, siis kui ma nüüd tahan näha toote
hindu ja saadavust, siis ma login siit sisse ja näen, eks ju, omakorda siis toote hindu ja saadavust ka kesklaos. Nii et ja siin on näha siis ka toodete saadavus kõikides ekspress kauplustes üle Eesti. Nii et just see, et võimalikult lähedal, võimalikult kiiresti saaks teha otsused, kui on profikliendil vaja reageerida teatud nendele. Ja siin, nagu te näete, akordionis on siis ka siin all toote tehnilised andmed, ehk samamoodi siis dokumendid, samamoodi on siin muud tehnilised andmed toodud. Nii et selliselt. Ja kliendil on võimalik ka, kui siin on ka selline funktsionaalsus, ootame natuke, nüüd pilt jõuab järgi kohe, et nii, vaatleme kohe. Nii, et siin on ka selline funktsionaalsus, nagu te näete, siin on selline tärniga tähistatud hallil taustal selline kiri ja see tõesti, see ongi kiri, see on ostunimekiri. Nii et klient saab lihtsa vaevaga sinna peale vajutades tegelikult lisada selle toote ostunimekirja ja luua näiteks uue ostunimekirja. Nii et kui ma panen siia nimeks näiteks seibid, siis tulevikus mul hakkavad need seibid olema sellises ostunimekirjas. Ja siis ma näen neid selliselt. Nii et siin on võimalik neid tooteid lisada ja vaadata ja otsida. Nii et selline võimalus. Ja lisaks on ka lihtsa vaevaga, kui ma nüüd lisan näiteks selle seibi, lisan ostukorvi. Ootan nüüd, et ta jõuaks järgi mulle, ma siin kiiresti toimetan. Kui ma nüüd lisan selle ostukorvi, siis ma saan seda ostukorvi siit ka salvestada nimekirjana ja teiselt poolt saan ma näha siin ka siis, et infot, et broneeritakse tooted alles siis, kui tellimus on lõpetatud. Nii et selliselt. Ja siin on omakorda siis, kui ma edasi liigun, on siis võimalik valida tarneviisi ja meil on siis tarneviisid on erinevad. Et ma saan valida kas siis Onnineni transpordiga objektile. Ma saan valida click and collect ekspressi kiirtarne. Ma saan valida järgmise tööpäeval ekspressi tarne. Või ma saan valida siis väljastamise Onnini kesklaost Jüris Raevallas. Nii et sellised võimalused. Ja kui ma valin siin näiteks väljastamine kesklaost, siis mul ta transpordikulu juurde ei paku, sellepärast et klient läheb ise, ma lähen ise kliendina sinna kesklatu järgi ja siin on siis vaja lisada täiendavad andmed, telefoninumber ja nimi, vastuvõtja nimi ja siis juba saab edasi liikuda. Nii et selline suhteliselt lihtne ja ülevaatlik on meie e-poe lahendus ja ma veel, korraks läks pilt siit eest ära, et nii palju ütlen, et kui nüüd avada see e-pood, siis ta esimese asjana küsib siin ka seda tarneviisi kohta, et ta küsib, et
pakub seda click and collect lahendust. Meil on see uus lahendus ühelt poolt ja teiselt poolt kliendil on võimalik siis seda operatiivsust, mida me pakume ja seda kiiret transpordi ära kasutada. Nii et selles mõttes, et ja see tarneviisi valiku nupp jääb siia ülesse. See on siis siin üleval, nagu te näete siin üleval, eks ju. Ja seda tarneviisi nuppu vajutades siis ma saan valida kas siis tavalise kohale toimetamise või siis selle click and collect expressi kiirtarne, nii et selline kiire operatiivne võimalus tegelikult kliendil ka siin kohe avalehel pakutakse. Ja kui ma valin nüüd selle click and collect expressi kiirtarne, siis ma saan valida siit sobiva Ekspress kaupluse juba valikus näiteks Tallinn Kalamaja. Ja siis juba, kui ma siit selle Kalamaja lahenduse valin ja valin näiteks siit, vaatan seda sama näiteks toodet, mida ma siin ennem valisin. Siis ta näitab meile ka, et oled valinud click and collect meetodi ja juba näitab siin saadavust siis Kalamajas, eks ju. Nii et selliselt. Et sellised võimalused. Nii et nii palju e-poe võimalustest ja ootame kliente kasutama ja me igapäevaselt me toetame oma klienditoe poole pealt e-poodi. Me avame kasutajatunnused, eks ju, ja ma näitan võib-olla ka, kuidas kui klient on nüüd näiteks siin samas on alles meiega esimesi samme tegemas, et siis on nii, et on selliselt, et kui nüüd klient ei ole veel meie klient, siis kui ta vajutab siit sisse logimise aknasse, siis siit saab liikuda edasi valikusse, et ei ole veel Onnini klient. Ja kui ta seda vajutab, siis ta liigub kliendiks registreerimise lehele. Natukene on siin nüüd interneti probleeme. Ja kliendiks registreerimise lehelt ta saab siis täita avalduse. Vot niimoodi, siin on see kliendiks registreerimise leht, seal on avalduse blankett, siis siin on siis avalduse blankett, mille ta saab ära täita. Ja selliselt. Nii. No praegu ei tule see leht ette miski pärast, et ma lähen siis tagasi. Kui klient on Onnineni klient, ja ma lootsin küll siin mobiili pealt näidata, sest et mobiili peal on operatiivsem, aga hetkel jah, siin tundub, et see ühendus ei ole piisav, et ma praegu lähen siis näitan suurelt ekraanilt, et kui nüüd klient siis vajutab siia logi sisse aknasse ja on Onnini klient, siis tal on vaja teada nüüd enda kliendi numbrit. Ja kliendi numbri leiab klient siis meie arvelt, pakkumiselt või saatelehelt, eks ju. Ja saab selle täita selle väljas. Ülejäänud väljad on kõik teada, eks ju. Registrikood, ettevõtte nimi, kliendi enda nimi, telefoninumber ja siis muud aadressid, eks ju. Ja selliselt, eks ju. Ja siis, kui ta nõustub e-poe kasutustingimustega, siis ta saab vajutada saada
ja saab siis ligipääsu e-poele. See e-mail jõuab siis taotlusena meie kliendi toele, kes siis avab kasutajatunnused ja sellega tuleb siis ka teavituskiri tuleb kliendile ja ta saab sisse logida ja juba ligipääsu tegelikult meie ostukeskkonnale. Nii et selliselt see on siis siit logi sisse lehelt ja sellised. Siin on ka, nagu te näete, siin on ka kampaaniate leht ja kampaaniate leht on meil ka olemas ja siin leiab muude kampaaniate all, leiab ka profipäevade kampaania, mis meil siis on hetkel käimas ja ma kasutan siin juhust veel siin ja mainin seda, et meil on siis profipäevade kampaania kestab kuni selle nädala pühapäevani ja südaööni täpselt ja siis kõik, kes ei jõua meie Ekspress kauplustesse, saavad ostu sooritada kas siis laupäeva õhtul, pühapäeva hommikul, pühapäeva päeval just läbi e-poe kanali. Nii et siin on kõik tooted teile ilusti kättesaadavad ja nähtavad. Nii et selline võimalust valik, selline funktsionaalsus. Nii et toetame oma kliente digitaalsete lahendustega. Ja meil on igapäevaselt on Karl Daniel, on meil, kes e-poe arendustega tegeleb, arendusi veab ja siis Kaire Kukli on meil klienditoes, nii et toetamas kliente, nii et igapäevaselt. Aga tänud. Sellega ma praegu lõpetaks.
küttekontroller. Minu nimi on Alexander Liin, olen Oumani müügiesindaja Eestis. Olen olnud Oumanis nüüd 3 aastat. Ennem seda olin Profeneris, töötasin automaatikainsenerina, ehk siis ehitasime erinevaid hübriidküttesüsteeme. Ja sealt siis liikusin edasi Oumanisse. Oumani toodetega olen tegelenud 2014 aastast saadik, et olen näinud erinevaid neid generatsioone ja olen sellega üsna kursis. Täna me räägime siis energiakulude alandamisest Oumani toodete abil. Põhirõhk on meil juhtmevabadel anduritel ja siis Nord Pooli hinna kasutamine kontrolli algoritmides. Ehk siis meil on, no siin on logod ka, eks ole, Foreka, ilmaennustus, Nord Pool, elektribörsi hind, Ounet on siis meie nii-öelda pilverakendus. Nii,
Ühesõnaga, Ouman on siis Soome firma, asutatud 90ndatel aastatel, 90ndate alguses. Meil on tootmine on Saaremaal, trükiplaadid, elektroonikaosad tehakse Saaremaal, siis plastikkorpused näiteks tehakse Hiiumaal, nii et Eesti maiguga toode. Arendus ja disain, eks ole, on siis tehtud kõik Soomes. Toodame üle 1,4 miljoni toote aastas. Suur osa sellest on ka OEM, ehk siis mitte nagu meie brändi all olevad tooted, erinevad termostaadid. Üks suurim klient meil on Harvia, kõik Harvia elektroonika tuleb Saaremaalt. Ja peamine fookus meil hoone automaatika suunal on ikkagi olnud küttesüsteemid, kütte- ja ventilatsioonisüsteemid. Ehk siis on alguses alustati kaugkütte kontrolleritest, eks ole, ja sealt on edasi liigutud siis vabalt programmeeritavate kontrollerite peale, millega saab lahendada siis ükskõik mis kütteventilatsiooniga seotud probleemi. Eestis on Utilitas tegi statistikat, kuskil 70% Tallinna soojussõlmedest on siis Oumani kontrolleritega. Nii et oleme Eestis päris hästi levinud. Loomulikult Soomes, Rootsis, Lätis ja Leedus on siis praegu meie tooted olemas. Olime juba Venemaal, aga Venemaa operatsioonid lõpetati ära peale sündmuseid. Nii, ehk siis põhiline fookus, eks ole, on energia tarbimise vähendamine, et 40% kuskil, eks ole, kogu maailma energiast, eks ole, on siis seotud hoonetega. Ehk siis kui me tahame saavutada neid kliimaeesmärke, mis me oleme endale püstitanud, eks ole, siis kõige lihtsam ja soodsam koht, kus alustada, on siis hooned ja hoonetes kasutatava energia säästmine. Eesti on selles üsnagi edukalt eesrinnas tänu KredExile. Meil on väga palju renoveeritud hooneid, on soojustagastusega ventilatsioonid ehitatud. Kogu see programm on olnud võrdlemisi edukas ja me läheneme jõudsalt, eks ole, siis nii-öelda Euroopa Liidu kliimaeesmärkide poole. Ja Oumanil on olnud seal suhteliselt suur roll, kuna süsteemid lähevad, eks ole, keerukamaks, on hübriidküttesüsteemid, kus on mitu energiatootjat, siis muutub tarvilikuks ka nii-öelda nende energiaallikate targem haldamine. Ja siin siis ongi meie toodete kõige suurem edu, just tänu sellele, et on vabalt programmeeritavad, eks ole, siis saab luua erineva funktsionaalsusega süsteeme. Meil on siis eelprogrammeeritud kontrollerid, mis siis lihtsustavad paigaldada tööd, kus on siis näiteks seesama 203, eelmise 203 järeltulija, kus on siis 2 küttekontuuri, 1 tarbeveekontuur. Seal kõikidel kontrolleritel meil on multisensori tugi, ehk siis väga mugav on asendada mingit teist toodet. Toetame, et mingi kontroller läheb soojussõlmes rikki, eks ole, siis tegelikult ei ole vaja isegi suure tõenäosusega andureid asendada. Et tuleb panna uus kontroller ja saab kohe tööle. Meil on olemas vabalt programmeeritud kontrollerid, sisuliselt täpselt sama korpus, eks ole, millega saab siis lahendada ära suuremad soojussõlmed või siis ka ventilatsiooniseadmed. Ühte kontrollerisse mahub kuskil 5-6 ventagregaati. Nii et seda saab laiendada laiendusmoodulite abil ja saab teha üsna nagu kompleksse süsteemi. Siis meil on olemas nii-öelda juhtmevaba ruumi kliima mõõtmissüsteem, millest räägime ka natuke pikemalt täna. Andurid läksid siin ringi, mis on siis välja töötatud eesmärgiga saada tagasisidet hoonest ja selle saadud tagasiside alusel siis korrigeerida küttegraafikut, alandada setpointe või siis saadud CO2 mõõtmistulemuse alusel ventileerida vastavalt vajadusele. Kõik meie seadmed saab ühendada meie siis pilverakendusse, mille nimi on Ouman, kus saab visualiseerida kõik süsteemid ja saab ka liidestada väliste süsteemidega, ehk siis võtta juurde näiteks Nord Pooli elektri hind, võtta juurde Foreka ilmaennustus ja seeläbi teha, eks ole, siis arukamaid algoritme. Siis uue asjana, ütleme 2 aastat tagasi tuli meil juurde lokaalne veebiliides, ehk siis süsteemidel, kus ütleme, et ei ole niisugust
kohmakat pilve võib-olla vaja, eks ole, võtame mingid eramud, kus on vaja lihtsalt, eks ole, ligipääsu kontrollerile, siis on meil olemas veebkasutaja liides, mida saab konfigureerida ja teha brauseri vahendusel. Kõikidel seadmetel on olemas oma unikaalne veebiaadress. See tuleb selle seadmega kaasa ja selle eest mingit lisatasu ei ole. Et sisuliselt, kui torkad seadmele võrgukaabli taha, ta loob kohe VPN-ühenduse ja saab endale veebiaadressi ja saab seadmele ligi ükskõik kus kohast. Mingid staatilist IP-dega mingit sükast asja seadistama ei pea. Siis on meil muidugi olemas erinevaid andureid, ventiile, ajameid, kõiksuguseid kütte- ja ventilatsioonisüsteemides vajalikke komponente. Andurid osad toodame ise Saaremaal, müüme ka edasi protooliandureid, ventiilidest, ajamitest müüme edasi Honeywelli ventiile ja ajameid. Ja Soomes on üsna suur ladu, tooted jõuavad kohale 4-5 päevaga. Nii. Ja liigumegi siis edasi juhtmevabale süsteemile. Ehk siis nii, nagu ma mainisin, selleks, et saada tagasisidet hoones toimuvast, on vaja mõõta. Ja mõõtmiseks tihtipeale, kaabeldamiseks tihtipeale pole enam võimalust ja kodanikud väga ei taha ka, et keegi tuleks nende korterisse mingi kaabliga. Selle jaoks on välja töötatud siis juhtmevaba andurite süsteem, ehk siis juba isegi 4 anduri baasil saab hinnata hoone keskmise temperatuuri ja selle abil siis korrigeerida näiteks soojussõlmes küttekõvera parameetrid. Süsteem koosneb siis tugijaamast nimega VLBase ja juhtmevabadest anduritest. Tugijaamale on sisse ehitatud veebiliides, kus saab andureid konfigureerida, seadistada, liita, saab neid trendida, ehk siis kogu see süsteem seda on võimalik kasutada ka siis teiste kolmandate osapoolte automaatikasüsteemidega. Peamine asi, mis on vajalik, eks ole, Modbussi tugi, mis on meil olemas, eks ole, ja siis baasjaamal on ka olemas analoogväljund, mida saab konfigureerida, et näiteks anda keskmise toatemperatuuri väärtust 0-10 volti signaaliga mingisse järgmisse kontrollerisse. Andurid saab panna kuni 100 tükki, kõigile saab anda oma nime ja andurite mõõtmist saab trendida baasjaama, ehk siis kuni 200 mõõtmist ja 10 000 samplit, ehk siis sõltub trendilogi pikkus, sõltub samplimise intervallist, mida saab siis seadistada, kas siis minut, 15 minutit, tund aega, eks ole. Sellest sõltub siis, kui pikalt see logi on. Kui poole tunni tagant näiteks logida, siis on 400 päeva trendilogi. Konfigureerimine käib läbi veebiliidese, samamoodi on sellel seadmel oma unikaalne aadress. Ja. Süsteem on siis üles ehitatud mesh raadio printsiibil, mis tähendab seda, et iga andur, kui talle panna külge püsitoide, muutub ka marsruutoriks. Ehk siis on võimalik ehitada üles raadiovõrk ka vanemates betoonkorterelamutes, kus raadiosignaalid väga hästi ei levi, siis lihtsalt andurile toit andmisega muutub ta automaatselt marsruutoriks ja hakkab edastama teiste andurite andmeid baasjaamale. Jah, täpselt. Kui tal on toide taga, siis ta muutub marsruutoriks ja süsteem ise hindab signaali tugevuse järgi, mis teed pidi baasjaamani minda. See tagab siis selle, et ei ole väga vaja muretseda leviku pärast, eks ole, et kui tõesti hakkad süsteemi paigaldama ja avastad, et ta ei levi, eks ole, siis on lihtne panna mingi andur. Jah, trepikotta näiteks, jah, toitesse ja ta edastab siis teiste andurite info edastab baasjaamale. Kogu siis raadiovõrk on krüpteeritud, ehk siis kolmandad osapooled ei saa seda infot, eks ole, siis kasutada. On olemas kohalik Modbus RTU ühendus ja on olemas ka Modbus TCP ühendus, ehk siis kolmandate osapoolte süsteemidega saab liidestada üsna lihtsasti. Süsteem arvutab siis
saab ära määrata keskmise arvutamise piirid, noh näiteks saab panna rajad, et kui üks andur mõõdab temperatuuriks näiteks alla 20 kraadi, siis selle anduri mõõtmistulemust keskmise arvutamisel arvesse ei võeta. Noh näiteks keegi jätab akna lahti, viib anduri rõdule või siis on kellelgi näiteks on sünnipäev, tuleb korterrahvas täis, eks ole, selle ühe anduri temperatuuri tõuseb ülesse, siis selle vältimiseks saab määrata ära rajad ja süsteem siis seda keskmise arvutamisel arvesse ei võta. Siin on nüüd näidatud siis andurite kaart, ehk siis sinine täpp on siis temperatuuri andur, mis on toites ja temal töötab siis ruuterina. Ja andurid siin, mis on osad andurid siis, eks ole, on tuvastanud, et kõige lühem maa, eks ole, kõige kiirem on siis läbi selle ruuteri ja ruuter edastab nende andurite siis infoga baasijaamale. Seeläbi saab teha üsna nagu teha ka selle andurite võrgu üsna keerulises hoones. Et see aitab nagu seda levikut. Siin on näidatud ära siis nii-öelda login page. Igal seadmel, nagu mõtlesin, eks ole, on siis oma login page, kus saab siis andurid liidestada. Seda meil hetkel ei ole. See on ikkagi, see süsteem on ette nähtud siis, eks ole, siis soojussõlmes selle kogu hoone, eks ole, kütte siis alandamisega. Või siis, kui sul on näiteks CO2 andurid, eks ole, siis ventilatsiooni tõhustamisega. Et meil seda hetkel jah, otse suhtlust radiaatori termostaadiga ei ole. Siin on näidatud ära üks trend, ehk siis on samamoodi, eks kõik kogu see data on selle baasijaama sees, et võimalik on süsteemi kasutada ka täitsa nagu iseseisvalt ilma siis nii-öelda pilverakenduseta. Andmed saab eksportida CSV-sse ja need siis töödelda Excelis, kui on selle järgi vajadus. Nii, aga siin ongi, ütleme siis ruumiandurite koha pealt rohkem, nüüd vastaks küsimustele, kui on mõni küsimus tekkinud. Täpselt liigendades praegu ei saa, et see jõud nagu soojussõlme, aga seda ka ei saa nagu ütleme seda juhtu, et põhimaja põhjapoolne külg jahtub rohkem ja lõunapoolne külg soojane rohkem seda nagu. Nojah, see eeldaks siis seda, et soojussõlmes on ka siis jaotatud kaheks, eks ole, et on eraldi soojusvaheti sellel või vahesegamissõlm on põhjapool, eks ole. Pigem ka see, et ütleme need fännkoilid või radiaatorid siis vastavalt saab juhitud ühe või teise kontrolleri kaudu. Jah, jah, et seda põhimõtteliselt saab ka nagu näiteks, kui sul on büroohoone, eks ole, siis seal võib olla, see saab selle andurite info anda, eks ole, andmeside teel siis ruumikontrollerile näiteks. Jah, ta on ikkagi tagasisideks, eks ole, hoonest on ju. Noh, ehk siis jah, et ta on ikkagi, annab hoonest tagasiside. No selles mõttes seda tagasisidet on vaja selle jaoks, et kui nüüd näiteks tahta agressiivsemalt energia tarbimist piirata, noh, siis on vaja tagasisidet, et seeläbi saab, eks ole, teha seda natukene agressiivsemalt. Järgmine teema ongi siis, eks ole, jah, nii-öelda iga ruum eraldi siis. Jah, seda juba isegi selle, kui hoone paikneb, eks ole, ilmakaarte suhtes niimoodi, et üks külg, eks ole, on pikalt lõunas, eks ole, teine pikalt põhjas, eks ole, siis juba isegi selle kahe soojussõlme nagu olemasolu või noh, kahe eraldi segamissõlme olemasolu annab juba päris suure säästu nagu. Et siis näeda. Jah, siis on juba vaja kasutada ruumikontrollereid. Siis järgmine teema on meil siis mismoodi siis seda energiat kokku hoida. Et üks asi on see, et okei, me mõõdame ära, eks ole, igasugune ruumi kliima, ruumi temperatuuri järgi
millegi korrigeerimine eeldab seda, et sääst tuleb siis, kui ruumid on üle köetud. Kui ruumid on ala köetud, ega siis enam midagi väga säästa palju ei saa, saab tõsta mugavust. Ja jah, ajaprogrammi, eks ole, hõidet, eks ole, et siis kui ruumid on hõivamata, eks ole, siis saab temperatuuri alandada. Siis täna tänu KredExile, eks ole, meil täna on renoveeritud väga suur hulk hooneid, kust on meil olemas nüüd, eks ole, siis mitu kütteallikat. Kõige tavalisem on siis ventilatsiooni väljatõmbe õhusoojuspump näiteks või soojuspumbad ja kaugkütte. Pikalt, eks ole, elektri hind oli stabiilne ja oli selge, eks ole, et soojuspumbaga toodetud energia on kuskil kolmandiku võrra odavam. Täna, eks ole, meil energia hind kõigub, ehk siis see olukord muutub. Ja et selle vastu siis nii-öelda nagu selle vastu meil on siis rohtu, eks ole, meil on olemas liidestus Nord Pooliga, me saame läbi enda pilveteenuse kirjutada kontrollerilisse elektribörsi hinnad sisse ja siis saab edasi juba kontroller teha algoritmi alusel otsuse, kumba kütteliiki kasutada. Ja siin on meil üks näide ühest hoonest, kus on õliküte ja õhk-vesi-soojuspump. Õhk-vesi-soojuspumba puhul, eks ole, on meil neid parameetreid, mis mõjutavad seda soojusenergia hinda on juba rohkem, eks ole, et meil tema efektiivsus sõltub, eks ole, välistemperatuurist, sõltub pealavoolu temperatuurist ja energia hind, eks ole, siis sõltub veel, toodetud energia hind sõltub elektrienergia hinnast ka. Eks parameetrid on rohkem. Ja selle vastu siis on antud kohas on siis tehtud niimoodi, et on kaasatud lisaks Nord Poolile antakse kontrollerile ka ette järgmise päeva ilmaennustus. Ehk siis iga tunni kohta temperatuur. Kontroller sorteerib, eks ole, need odavamad, kallimad tunnid ära omavahel ja arvutab välja, mis on reaalne soojuspumbaga toodetud soojuse hind. Võttes arvesse, siis seal on COP tabel, võttes arvesse, mis on see COP selle välistemperatuuri juures, mis on elektri hind. Siin on siis need parameetrid, eks ole, meil on siis elektri hetke hind, eks ole, on ülekandetasud, on siis selle nii-öelda energiamüüja enda marginaal ja kokku me saame siis, eks ole, et elektri hind näiteks siin antud näitel on 33 senti. Nii, välistemperatuurist on välja arvutatud, et COP sellel hetkel, eks ole, 4,2 on 4,2 ja selle järgi siis on välja arvutatud, et soojuspumba soojuse hind on siis 7,82 senti. Kui seda nüüd võrrelda, eks ole, õlikütte hinnaga, siis on selge, et soojuspump on antud hetkel efektiivsem, odavam. Võtame siin kohe järgmise trendi. Siin on siis nüüd trenditud Nord Pooli tunni hind, ruumitemperatuur ja setpointi modulatsioon. Ehk siis vastavalt elektri hinnale korrigeeritakse ka küttesüsteemi setpointi. Ehk siis kallimatel tundidel alandatakse setpointi, punane joon läheb miinusesse, siin on mingi -8 kraadi, odavamatel tundidel tõstetakse setpointi, siin on 5 kraadi näiteks siis. Sellise moduleerimise teel saab kasutada hoonet kui akumulatsiooni elementi. Ehk siis hoonesse laetakse odavatel aegadel energiat rohkem ja kallimatel aegadel energiat vähem. Siin antud trendis on 1 nädal, eks ole, hoone sisetemperatuur sellest nüüd oluliselt ei muutu. Jääb ikkagi sinna 20-21 kraadi vahele. Ja tänu sellele hoone temperatuuri mõõtmisele, eks ole, saab seda süsteemi tuunida agressiivsemaks, ehk siis ta saab tõmmata seda küttetempi maha rohkem ja tänu sellele saab säästa energiat. Siin on siis nii-öelda moduleeritud setpoint. On selle kohta äkki küsimusi? Palju see sellist säästu kannab protsentuaalselt? Mis praktika näitab?
Vot seda on raske öelda, sest et see süsteem on töötanud nüüd kuu aega. Noh, et praegu nagu puudub see kogemus. Ütleme, et ruumi, kui sa nüüd ruumi temperatuuri baasil, eks ole, alandad setpointi juba niisama, siis see annab kuskil, kui on üle köetud, eks ole, siis see annab kuskil 15-20% võib kuni anda, eks ole. No, sõltub sellest, kui palju hoone on üle köetud. Kui hoone ala köetud, ega siis vastupidi, eks ole, energia tarbimine suureneb. Aga see hinnanguliselt võiks ikkagi anda säästu, rahalist säästu võiks ta anda ikkagi kuskil 30%. Tänu sellele, et sa kallimal ajal, eks ole, siis tarbitad energiat vähem ja odavamal ajal rohkem. Aga sellegi... Tarbimine siis rahalises mõttes rohkemgi sääst. Jah, aga see on, kuna see sõltub, eks ole, sellest börsi hinnast, mida me ei tea. Noh, eks ole, jah, tänada, jah, aga öelda nüüd, et kui palju me prognoosida, palju me säästame, eks ole, see sõltub sellest, kui suured käärid on elektri hinnas. No, eks ole, see on... Viimane 10 päeva, miks ma küsin, on see, et ma tegin käsitsi seda viimane 10 päeva. Ja selles mõttes, et praegu viimane nädal on olnud öösiti see 5-8 tundi on olnud keskmine 4-5 senti ja akumuleerisin nagu selle energia ära ja jahtumine on pika aja peale väiksem, kui see, et sa paned korraga palju powerit sisse. Tähendab seda, et nädala 10 päeva jooksul keskmine elektrienergia hind tuligi kuskil alla 5 sendi. Päevased olid seal 60 ja niimoodi, No jah, ja nüüd kui eks ole, tuleb elektrivõimsuseid juurde, eks ole, elektri hind ühtlustub, on ju, siis jälle, eks ole, seda säästupotentsiaali on selle võrra siis nagu vähem, aga jah, et eks ta sõltub, eks ole, paljudest faktoritest, ka poliitilistest otsustest, et kui tuleb universaalteenus, eks ole, suur maagiline, eks ole, odav elekter, eks ole, siis kaob jälle initsiatiiv niisuguseid lahendusi teha ära, eks ole, aga samas elektrivõrgu seisukohast selle tipukoormuse nihutamine, eks ole, on hädavajalik, eks ole. Meil tegelikult küttesüsteemidel ei ole vaja, eks ole, kütta sellel prime time'i ajal, eks ole, kuskil kella 5, kella 6 ajal õhtul. Kui kõik inimesed tulevad koju, eks ole, hakkavad elektrit kasutama. Samamoodi hommikul, eks ole, kui keedetakse kohvi, eks ole, siis ei ole vaja tegelikult, kütte elab üle need tunnid, eks ole, mitte kütta. Jah. Muidugi teine asi, mis on veel nagu faktor, on see, et mis on nii-öelda see, mis liiki kütte on, eks ole. Põrandaga on seda mängimist, see võtab nagu inerts on suurem, eks ole, radikatega saab seda nagu... Kui sellise objekti soojus inerts on 2-3 päeva, mul on ilusad ülesõetud graafikud, kui näha, ütleme just, et see, kus põhja lõuna poole külg või algus lõpp, kui kiiresti jahutuse soojenab. Aga lihtsalt jah, et siin toimus see augusti lõpus, see toimus järsk jahenemine, jube hea katsesituatsioon, kus ära mõõta, kui välistemperatuur langeb 15 kraadi, kuidas järgib seda maja kütte ja graafika ja kütte temperatuur. Jah, on kõik kiiremini. Jah, aga ühesõnaga hoonet saab kasutada soojusakuna, eks ole, et täiesti edukalt. Ei ole jah, praegu isegi juba see Foreka ja see börsihind juba lisab seda komplekssust sinna, et hetkel maja soojusmudelit jah, ei ole võetud arvesse. On aega veel areneda jah, aga päeva lõpuks keegi peab saama sellest nagu aru ka, mis seal toimub, eks ole. Mingi mõte ka ikka säilima, see on see asi, et me panna mis iganes jubinaid küll ja lõpuks on see, et sa saadki seal mingisuguse 1000 veel juurde. Sellest ilmselt keegi väga nagu asja ei saa, aga mulu on suur. Mõtte nii on, sa vaatad rohele kõrge tüps seal. Jah. Siin on hetkel 450 €, eks ole, see tipp siin, eks ole. Kui kaugele sa võid see nihutada, et teades Foreka ennustust, tead, kus kohta sa sobitad selle aktuatsiooni miinimumi. Selles uuremus on täpselt 4 parameetrit. Setpoint, börsihind, temperatuuri ennustus ja inertsi mudel. Jah. Jah, no sisuliselt, eks ole, kui sa tead, eks ole, järgmine päev on välistemperatuur langeb, eks ole, sa võid tegelikult laadida veel rohkem seda sooja sinna hoonesse sisse, eks ole.
no eks siis selle sama setpointi modulatsioonile tuleb üks faktor juurde, eks ole, mis teda siis piirab või siis tõstab. Ja siin on nüüd siis trend, kus on siis näidatud COP arvutust. Ehk siis meil on musta joonega on siis elektri hind. Parasjagu, ma siit paremalt poolt on see telg puudu, aga okei. Ja all siis punase ja sinisega on kalkuleeritud COP. Et kuidas siis COP, eks ole, muutub meil. Vastavalt siis välistemperatuurile. Praegu antud juhul seal on üsna soe olnud, eks ole, kui nüüd tuleb talv peale tuleb, eks ole, siis see COP kindlasti läheb seal kahe ligidale või alla 2, eks ole. Ja siin on nagu siis nii-öelda mustaga on siis soojuspumba soojuse hind. Rohelise joonega on siis nii-öelda on siis selle õliküttega soojuse hind, eks ole. Siin on näha, et on tunde, kus on õliga kütmine on mõistlikum. Ja neid tunde, eks ole, kui välistemperatuur langeb, elektri hind kõigub rohkem, eks ole, tuleb neid tunde veel rohkem. Jah. Läheb börsihind üles, eks ole, soojuspumba efektiivsus, eks ole, väheneb, siis on mõistlikum kasutada kaugkütet või siis gaasi või õli või mis sul seal alternatiiv on. Seda saab siis meie süsteemiga teha. Mis mul siin veel on? Okei. Ühesõnaga esitlus on läbi slaidide mõttes, aga nüüd võib näidata siis nagu reaalselt seda sama pilvesüsteemi ka. Meil on 40 inimest, on arendajaid kokku, seal on siis sinna alla lähevad, siis on elektroonikaarendajad ja softi arendajad, aga softi arendajad, how many software engineers we have? Jah. 10 tükki siis on, jah. Jah. Softi arendustiim on ka, eks ole, seal on nad ka veel oma ette veel jagunevad, kes teevad, eks ole, siis kontrolleritele seda kontrolleri programmeerimise tarkvara, eks ole, arendavad, kes arendavad, eks ole, kontrollerite programme, kes arendavad pilve. Seal on nagu erinevad, eks ole, erinevad kompetentsid on neil seal. Nii, siin on siis üks näidis, eks ole, meie sellest eelprogrammeeritud kontrollerist, sellest veebi visualiseeringust, mis on kontrolleri sees. Samasuguse visualiseeringu saab teha, kui on tarvilik teha näiteks mõnele kolmanda tootja seadmele või ükskõik mis modbus seadmele, siis on võimalik kasutada seda M-linki, luua samasugune visualiseering. Siis on see visualiseering on M-lingi sees. Ainuke asi, mis on vaja talle ette laadida, on siis nii-öelda see alamseadme modbus põhi, mis registrid on kasutusel, et siis saab need nii-öelda linkida ja liita. Seda visualiseeringut saab konfigureerida nii, kuidas soov on. Mul on siin tehtud näiteks mingisugusedki koolitused. See hetkel tuleb seadmest, mis on seal laua peal. Siis seadme sees. See on mingisugunegi näidis. Akupaagi. Erinevad ventilatsioonikomponendid. Vaatame, mis siin on. Ehk siis selle konfigureerimine käib üle brauseri, see on üsna lihtne. See on niisugune drag and drop süsteem sisuliselt. See käib üle 3G modemisel. Ehk siis on olemas, eks ole, baaskomponendid, torud, tekstid, mõõtmised, pumbad, ventilaatorid. Mul on lihtsalt see üks sellel stendil on mul see 3G modem on küljes. Võib-olla oli ka 4G. Ühesõnaga mingi modem, mis ma leidsin sealt kontorist. Okei. Jah, ta peab siis saab modemeid müüa. Ehk siis drag and drop süsteem, ventiilid, teha tabeli, hästi niisugune lihtne.
punktid, komponendid siis lingitakse ära siis seadme punktidega, mis on siis nii-öelda seadme sees. Nii, see on siis üks variant. Teine variant on meil on võtame lahti selle õlisüsteemi. See on siis meie pilverakendus. Kus on siis ära visualiseeritud siis see hübriidküttesüsteem. Vasakul on siin õlimahuti ja see on siis nii-öelda õlikatel ja siin on siis soojuspump. Süsteem siis ise valib. Siin on veel niisugune äge asi tehtud, et tarbevee laadimist tehakse siis kord päevas soojuspumbaga ja kõige odavamal tunnil, kui elekter on kõige odavam. Selle saab ka siis... Jaa, see on õlimahuti nivoo, jah. Üks küsimus. Kas sellele süsteemile veel lisada päikesepaneelid koos akuga, elektriakuga? Kas siis on mõistlik soojuspumbaga kütta õhtul, kui on elektriak täis? On ikka, jah. Selles mõttes, et kui sa saad päikesepaneelid sinna juurde liita, siis igal juhul. Kas teie süsteem võimaldab seda süsteemi projekteerida ka? Jah. Saab, see on vabalt konfigureeritav, et sinna tuleb lihtsalt välja mõelda see nii-öelda algoritm, eks ole, mis on see soov, eks ole, ja siis saab selle nii-öelda kontrollerisse programmeerida. Täna meil on Eestis on korterelamutes on, nüüd ütleme viimased 4 aastat, eks ole, on KredExiga renoveeritud korterelamutesse, on jõudnud see arusaamine, et tuleb paneele ka panna. Ja enamus uuemad on paneelidega. Võtame siin näiteks Tallinnast. Ei ole piirangut. Selles mõttes on nagu vabalt programmeeritav, et selle saab sinna konfigureerida nii, kuidas nagu soov on nagu. Jah, piirangut ei ole, jah. Ja tal mälumaht on päris suur, nii et selles mõttes selle saab päris keeruliseks saada selle programmi. Jah. Siin on meil näiteks Sauel üks korterelamu, kus on siis ventilatsiooni õhu soojuspump. Majas tõmmatakse saastunud õhk välja, soojuspumbad siis pumpavad sellest õhust energia. Siin on muidugi olukord natukene parem, sest et see energiaallikas on stabiilse temperatuuriga. Majas hoones sees, eks ole, temperatuur on kogu aeg 20 kraadi. Siin nii-öelda seda ilmaennustust saab siis, võib vaja minna siis ainult siis nii-öelda hoone ette laadimiseks. Siis on meil olemas, siin võib-olla huvitavam osa on ja võtame siis näiteks märtsikuu, siin on päikesepaneelid ka. Võtame 1. märts. Aprill. Märts, eks ole. Antud hoones on suhteliselt palju arvesteid, et ma olen soovitanud ka, et kui sa ikkagi investeerid, kulutad, eks ole, selle kortermaja renoveerimiseks seal 1 000 000 eurot, eks ole, siis arvestite pealt kokku hoida nagu ei ole nagu enam mõttekas. Lõppkokkuvõttes, eks ole, seda süsteemi saab efektiivsust saab hinnata arvestite abil. Siin on siis algab ülevalt pihta, eks ole, on soojuspumba toodang küttesse, soojuspumba toodang sooja vette, kui palju on tarbitud kaugkütet. Siin on siis huvitav moment on, eks ole, et kaugkütte osakaal sellel kuul on siis ainult 9,6%, et ülejäänud energia on toodetud soojuspumpadega. Siis on jah, ja märtsis on juba päikesepaneelid, eks ole, meil on siis nii-öelda päikesepaneelid tootsid märtsis, eks ole, 2,16 megavatt-tundi, millest maha müüdi 28% ja ära tarbitati 71,7%. Siis on välja arvutatud, eks ole, soojuspumpadele palju läks elektrit, ära mõõdetud, palju läks elektrit soojuspumpadele, palju kulutasid ventseadmed, mis on siis nii-öelda soojuspumba COP, mis on süsteemi COP. Siin soojuspumba COP-s lihtsalt on võetud ventilatsiooni elektrikulu maha. Kuna ventilatsioon tegelikult antud süsteemis nagu soojuspumba COP hindamisel ta nagu
ei ole asjakohane. On toodud ka süsteemi COP ehk siis kui on koos kogu siis ventilatsioonisüsteem pluss soojuspump. Ehk siis keskmine on siuke 3,4 ütleme siis on selle soojuspumba COP seal. Seal on, kohe ma näitan, on nii-öelda soojuspump, ventilatsiooniagregaat, kus on siis suur kalorifeer, mis on siis maa soojuspumbadele energiaallikaks. Ja soojuspumbad on siis harilikud maa soojuspumbad. Et siin. Jah. Soojuspump pumpab ventilatsioonist sooja. Ja laeb selle siis tagasi hoonesse. Ehk siis siin nendes torudes on etanoli lahus. Praegu siin ta ei tööta millegipärast, aga etanoli lahus, ehk siis mis on siis talvisel ajal on ta seal 0 kraadi läheb, eks ole, sinna ventseadmesse ja 4 kraadi tuleb tagasi sealt. Kuskil nii. Ilmaprognoos on ainult Foreka Soome pärast või on seal ka need prognoosmudelid saab kasutada mõnda muud? Meil on Foreka praegu sees, aga ma võin uurida seda, kas saab sinna äkki mõne muu. Vastupidi just, ma ka jäigin 3 korraga ja mere peal olles nagu Forek on pannud korduvalt ikka viimasel ajal väga suhteliselt mööda tuulega. Hakkad mööda panema, aga kuni möödunud aasta suveni, viimased vara kevadni, oli Foreka siin kandis üks täpsemalt. Vaatavad selle, kõik kuulad seal Norra, mis iganes, on Foreka ja teil on see lever underground, mida sa algu enne kätte, aga lever underground on täpselt, et pole enam adekvaatne. Aga jätla enam Foreka, kui ma sain seda hakka. Nii ma. Kuru on ka enam vähem. Ei, on Foreka, aga ma arvan, et see on selle tõttu, et seal on siuke soomlaste. Jah. Jah, see Nord Pooli hind tuleb ka tegelikult läbi selle ETS-noe sinna meie süsteemi. ETS-noe on see mingisugunegi platvorm, mille kaudu see tuleb sinna. Jah, ma isegi ei tea. Aga ühesõnaga siin on siis üks näide siis veel sellest koondisest võtsin jaanuarikuu. Jaanuarikuus siis on kogu hoone on tarvitanud siis 27 megavatt-tundi, millest siis 20%, 21% peaaegu on siis olnud kaugküttega tehtud. Ülejäänud on hoone tootnud ise soojuspumpadega. Ja toodetud päikse elektrit on 0,13 megavatt-tundi ehk 130 kilovatt-tundi. Jaanuarikuus neist abi ei olnud. Meil oli Viljandis oli üks majas, kui ma veel profeneris töötasin, kus oli lisaks ventilatsiooni soojuspumbale, lisaks ventilatsioonile puuriti ka 4 puurauku. See sai soojuspumba võimsust suurendada seal tänu sellele. Seal oli terve katus pandi päiksepaneele täis ja esimene suvi oli ühistul probleem. Selgus, et soe vesi tuli tasuta. Aga inimeste käest tuleks ju mingi nagu raha võtta, et sa saa öelda, et sul vesi on tasuta, eks ole. Siis nad tegid mingisugusegi prognoos, mingi hinnangulise arve, võtsid selle raha ja siis pandi kütte, selle võrra tehti küttearvet, tehti siis talvel väiksemaks. Aga tekkis kohe niisugune mure, et soe vesi ei tasuta. Suvisel ajal, nii et see päikesepaneelid kindlasti on nagu aitavad palju kaasa sinna. Erisüsteemiga on nii õhkkütte kui maakütte kui ka puurkaevu küttesüsteemiga, need teie algus ei ole? Ei ole. Ma arvan, et mõni soojuspumba maaletooja tõenäoliselt keegi. Võib olla, jah. Aga see, seda nii-öelda otsust teha, eks ole, üks asi on see hind. Ja kus sa siis selle hinna nagu paned ka, et kas sa paned siis, eks ole, et kui tegelikkuses, kui sul on soojuspumba hind on sama, mis on näiteks kaugkütte hind,
siis soojuspump masinana vajab rohkem hooldust ja kulub nagu rohkem tegelikult kui kaugküte, eks ole. No, tegelikult, kui sa paned sinna veel juurde selle hoolduskulu, eks ole, siis on mõistlik see kaugkütte peale lülitada võib-olla isegi varem, eks ole, hinna mõttes nagu. Kaugküte on, tähendab varem samalt ennem seda Ukraina teemat oli niimoodi, et selle elektri hinnast, elektri hind oli siis 120 € megavatt-tund, eks ole, kaugküte oli seal enam-vähem 70 €, siis 2/3 ja soojuspumbaga toodetud soojus oli siis 30 € enam-vähem, eks ole. Nüüd on täna, eks ole, seis selline, et kaugküte on 100 € megavatt-tund, soojuspumbaga, kui sa teed börsi hinnast, eks ole, börsi hind on seal 400 tuuris, eks ole, siis on soojuspumba energia hind ka 100 € megavatt-tund, eks ole. See, et on läinud nagu enam ei ole sellist nagu niisugust hinnavahet ei ole, eks ole. Ja pelletiga tehtud soojus on ka 100 € megavatt-tund. Nii. LPG-ga tehtud soojus on ka kuskil 100 € megavatt-tund. Et sisuliselt nagu kui nüüd tekib, eks ole, inimesel soov investeerida, eks ole, energiatõhususse, siis on nagu raske otsustada, millise liigi peale nagu minna, eks ole. Aga gaasi puhul ikkagi LPG on tundub, et on niisugune, kuigi see vist praegu tuleb ka Venemaalt, aga kuskilt sealt. Aga LPG võib olla üks niisugune hea. Jah, meil on Rakveres on tehtud Škoda keskus on tehtud Oumaniga ja seal on LPG ja seal LPG hind kuskil tuleb seal 75 € megavatt-tund, 80 € megavatt-tund. See on suur mahuti, maa sees, eks ole, siis see auto käib vist korra kuus isegi talvel, ta täidab seda LPG-d. Aga süsteemi mõttes ise gaasikattel on ikkagi Wolfi gaasikattel, seal on vist, eks ole, ennem trassi peal on mingisugune eriseade, mis teda seal väldib seda vedelagaasi tulekut, eks ole, süsteemi ja minu meelest vist põletid natuke häälestati ringi, aga muus osas ta on tehniliselt samasugune nagu maagaasi. Midagi, see tähendab, see gaasimees mulle ütles, et seal ikkagi päris niisama ei saa, et mingisugune asi vahetati seal põletil ka ära, kas mingi tüüs või mingi asi. Reduktor ja reduktor vahetati ära. Jah, aga ühesõnaga ta tehniliselt nagu on ikkagi sama, eks ole, et gaasis, kui on soov, eks ole, gaasi kuidagi asendada, siis vähegi kuskile panna on seda tünni, eks ole, siis see LPG on üks kõige valutum variant nagu hetkel, jah, aga see võib midagi muutuda. Päikese kollektori sooja energia tootmiseks on teil arvestuses? Ei, päikesekollektoriga, ütleme siis, kui sul on soojuspump on juba majas, siis päikesekollektoriga tekib see moment, et sa investeerid kahte süsteemi, mis hakkavad üksteisega konkureerima. Mõlemad toodavad, eks ole, sooja. Kui sa paned elektripaneelid, eks ole, siis üks investeering on teisele investeeringule nii-öelda... Kui elektri hind läheb 4000 peale, sooja kollektor on ikkagi kasvam. Jah. Ja investeeringud on juba rohkem, siis sooja energia salvestamine on oluliselt odavam kui elektrienergia salvestamine. Ma olen lõpptarbija, ma ei ole spetsialist nagu siin teised. Ja ei, selles mõttes jah, et selle päikesekollektoriga tekib see probleem, et selleks, et ta siin aitaks, talvel peab teda olema suhteliselt palju pandud, on ju. Aga mitte talvel, ma räägin perioodides. Ja ka siis sul peab olema suvel kuskile seda surada, seda energiat. Bassein, näiteks ühes koolimajas oli tehtud niimoodi, et oli kaugkütte müüjaga tehtud kokkulepe ja lükati kaugkütte trassi. Kogu see jääksoojus. Hinna eest või lihtsalt tasuta? Lihtsalt nad olid nõus võtma tasuta. Jahutamine on kallim kui kütmine ja suvel on lihtsalt see, kui sa tasuta jahutada, on seegi vabiks. Ja, et ütled selle kollektoriga jah, tekib see moment, et ta pole võib-olla suvel kuskile väga panna. Kas on
mingi, üldse arvutusel, et kaugküttesüsteemi võiks lokaalselt lisada sinna kütet mingi kortermaja? On kortermajas, need on isegi tehtud. On tehtud, kus on selle kollektoritega. Tallinnas on Kosklas 7 või 8 või, kus on pandud kollektorid. Siis on tehtud need uuemad hooned, mis on Paldiski maanteel seal. Ennem Rocca al Maret läheb paremat kätte, see on mingi uus elamurajoon. Laheranna ja seal on need kollektorid paigaldatud juba uuele hoonele. Et ma arvan, et sealt võib-olla tuleks küsida nende käest nii-öelda infot, et kuidas see... Jah. Seal on ka soojuspumbad, seal on Ait Nordi soojuspumbad olid seal ja need veekollektorid. Kui maakütte on hea mõte, aga maaküttesse võtad suht kiiresti soole välja. Kui kasutada seda varianti, et ma sooja kollektorist tõmban talle sooja maasse. Soomes on graniidiga seda teevad tegelikult. Et nad võtavad sooja kollektorist kompavad selle sooja graniitkallidesse. Et ütleme, kui mul esimene liivamärk pinnas, ma suvel lükkan selle ülevalise sooja sinna liivapinnasesse, et ma kuskil novembris-detsembris võtan seda uuesti välja miski võttega. Aga jahutab ju seal ära. Ei ole võimalik maad kütta. On. Seda räägib. Soomes seda, et ma saaks oma kalju pinnase majal kütta 8 kraadi. See sama vedelik liigub kollektori ja maa kontuuri. Mina sama paneks, pole mingi raskuspanna teine. Aga miks mitte sama, ta on ju, peab olema ju jäätumiskindel. Nii et sisuliselt võib olla ta... Mina ma võtan sama pinnase vee ja sama pinnase vee lükkas pinnasest tagasi. Puul päevust, puul ja katrinaarselt. Ja siis on novembrit peaks uuesti tagasi. Üks huvitav projekt on tehtud ka Keilas oli, kus oli niimoodi, et oli e-poe tegi selle projekti, seal oli nii, et olid sellised veepaneelid, kus oli ventilaator oli sees. Oli niisugune kast, ehk siis ta pandi korstna otsa, ta tõmbas seda õhku korterelamust, siis see õhk liikus läbi selle paneeli, mis oli siis nii-öelda eraldi siukses kambris ja siis päike soojendas seda nii-öelda paneeli, õhk soojendas seda paneeli ja siis maakütte pumpas sealt kollektorist seda sooja välja nagu. Sükene süsteem on Keilas tehtud tegelikult. No jah, nüüd ütleme näiteks Rakveres Aqua Spa on ju, mis on ehitatud sinna jõkke põhimõtteliselt on ju. Ja nemad pumpavad siis seda jõge, seda mingid ojakest, kes pumpavad ühelt poolt maja, pumpavad teisele poole maja. Ja seal on päris meeletu kogus seda vett, mida nad pumpavad. Ja nüüd oligi, kuna gaasiarved on meeletult suured, eks ole, siis sinna nende järgmine arendusprojekt on, et lähevad maasoojuspunbad vahele ja sellest jõe veest, mida nad üle pumpavad, siis pumpavad sealt sooja ka välja. Jah. Et selles mõttes on niisugune hea koht, kust võtta. Järve või merepaldile maja ja siis peavad maakütte kontuuri veel maa sisse. Milleks? Järve seal samas külje veel veel. Sa mõtled, et siis kas pumbata järjest vett või panna kollektori vette? Soojus pumpatakse järve veest, mitte ei võta maa sisse. Maa sisse ei panda, võtta maa vett ennast, maa pinnavett või mis iganes, vaid pannakse torusid maa sisse. Hulk vaeva, pannakse hulk plastikud siia maasse, selle asemel võtta seda naturaalset vett tagasi. Jah, siis sa pead pumpama selle vee, eks sa pumpama sisse ja siis sooja välja ja see on muidugi see vee hulk on päris, see voolu hulk on päris suur seal, et võib-olla see pumpamisel on sul pidev siuke elektrikulu, et see võib-olla tõmbab seda efektiivsust maha. Enamus maasoojuspumpussüsteemi seadab tenne ja 3. aastal süsteemid on vaadanud, kütavad vaadavad tenne, mitte maasoojust, sest maa seest kaevuvesi ju ära ei hülmu ja üles ka ei sula. Kui sa kaevustega korra selle vee sooja välja võtad, siis 3. aastaks seda enam eriti ei olegi tegelikult. 3 aastat liikus, ma olen vaadanud, mõned ajaks tagasi vaatasin neid maaküttesüsteemi
süsteemid kaotasid olulise osa oma efektiivsusest. Kui lisada peegelduse kollektorid soojaks sinna tagasi. No siis selles mõttes, see võtaks. Teine asi on ventilatsioonile saab panna, eks ole, kalorifeeri, lisakalorifeeri vahele, et kui sa ja mis siis suvisel ajal, kui sul soe on, eks ole, sa saad seda sama laadida maha tagasi seda energiat. Saad ka jahutada näiteks, kui sul on ikkagi vaja. Jah. Nii. VLB-s. Noh, send me the link. Still it's a weird link. Okay. Ja siin on siis üks juhtmevaba andurite baasjaam, mis on meil seal selle demo kolmnurga küljes. Siin on praegu need samad andurid, mis meil ringi käivad, on sinna ühendatud. Meil on CO2 andur on seal taga laua peal, aga see juba näitab, eks ole, et meil on siin 687 osakest, eks ole, et õhk on tegelikult juba saastunud. Mis see normaalne tase on muidu? 400. 400 ennast loetakse normaalseks. Ehk siin, kui me siin Keskmiselt või see on nagu maksimum või? 400 ongi miinimum, ütleme, et alla selle väga ei lange looduses. Ja mis see nagu nii-öelda halb on, et mis see see nagu liiga palju on? 800 on kriitiline juba. 800, jah, 600-800 on niisugune, kus peaks hakata juba tuulutama. Siis siin täna meil oleme siin istunud, eks ole, me tulime siia 12:54, eks ole, kella 1, eks ole. Nüüd ta on... Aknad on kalast, põhjus on see, nagu varevärk ole. Vent töötab, aknad on lahti ja ikka on selline. Kus see CO2 andur oli? Jah. Võime seda siia panna, siia tuua. Ma pean korra välja võtma siis. Bad. That's bad. Here, no. Behind the TV. This one. See on meil siin saba taga. Tõenäoliselt. No siis ongi vist läbi meil, jah?
Okay, good afternoon. My name is Michael Geraghty. Thank you for the invitation to be here today to talk about ventilation systems, low energy HVAC systems in industrial and commercial applications. Commercial applications being hospitals, hotels, and so on. A quick introduction to our company first, and then we'll talk about the content of the presentation. Let's see. It's moving here on screen, but it isn't changing there. Where did I see? Technical difficulties. Try again. Is it okay? Okay. Yes, okay, great. So we're in business. Okay, quick introduction first. So my name is Michael Geraghty. I'm founder and managing director of a company called Entropic. We were founded in 2000, so more than 20 years ago. And I was president of ASHRAE in Ireland, 2020-21 period. I'm currently the treasurer of ASHRAE Ireland chapter. And I've been a representative of Halton company for more than 20 years. We've been great partners with Mr. Yuri Rusi here, international export director, Halton company. And we've had great cooperation with them over that period of 20 years. So we're based in Ireland, in the west. We have an office near Dublin, and we have an office in London also. So Ireland and the United Kingdom. So the agenda today, the quick introduction, explaining sustainability goals. It applies to all of us. A little bit about hyperscale data centers in the European region. Then we talk a little bit about chilled beams, their use and their opportunity now with lower energy buildings. And then we'll have questions and answers. So this is our business. We'll just explain a little bit what we do. So we're an international leader in design and delivery of sustainable, high-quality HVAC equipment systems. And we are working in sectors including data centers, electronic manufacturing, pharmaceutical factories, life science buildings, A-class commercial buildings, and healthcare projects. So we work between end user, consulting engineer, designer, and we help with the design and development of the project. And then we work with the construction team to deliver the project. And afterwards, we help with the commissioning, and we're always there to support if there are any questions. So our mission, to provide sustainable, what we call sustainable systems that require lower capital investment, simultaneously are quicker to install, depend on less maintenance in running an operation and refurbishment costs than any of our competitors, and to give our clients the best HVAC solution at the lowest environmental cost. So this is it's not easy to do all of this simultaneously. So we are expanding, becoming more global, and what it gives our clients and customers, they're also international clients, and they have one point of contact. They know what we're delivering. They know how to make progress with us, and we're offering a continuous and consistent service wherever our customers work. So through this approach of innovation, sustainability, collaboration with our partners like Halton company and with our customers on the other side, we're bringing certainty also to the delivery of the project, which is very important. So a little bit about the sustainability side first, because it's a general term. Okay, in summary, we work with first-class manufacturers. The materials they use are coming from reliable sources, ethically sourced raw materials with the lower embodied carbon, and that's important as we build better buildings. We are also promoting the idea to reuse as much as possible, recycle, and then use products that use less energy in operation. So it gives our clients longer life systems, better value for money. Okay, United Nations sustainability goals. So if you're wondering what this
sign is here. It applies a lot to us in what we do. Responsible consumption and production of materials and how we use them. And all of these other goals are really important to us all. And I have to say, Estonia, what I can see, is doing really well in most areas here, actually leading compared to some other countries. What also applies to us generally is the European directives. So we have since 2010 the European Building Performance Directive, of course revised in 2018. And almost on every page there's something there that applies to us in our business, all around this table here and listening on the internet. What we're trying to build, what we're trying to achieve together. And there's solid reasons here. We're backed up by this directive to help us to achieve better together. We'll talk a little bit about some data center projects, just to give you an idea of the size and scale of these buildings. Sometimes these buildings can be, 300 or 400 meters long. Oh, that's a huge building. And lots of air cooling. So these are we're happy to work with these buildings because they use fresh air to cool. Not so much refrigerants and not so much other pollutants. So lots of fresh air to take away the heat and exhaust it to the atmosphere. This is an example of projects that we've cooperated with URI, and you can see air intake louvers all the way along the building here. So I'll explain a little bit the scale of that, how much air is taking in here and exhausted from the building on this side and on the other side, and the next side on the next building as well. So here again, you're talking from this point to this point is about 350 meters long. So these are huge buildings. Inside, this is what it looks like. These are stainless steel, thermally insulated dampers from Halton company model UTT. And we have put them together with a louver, and we have built this product. This is Halton's Research and Development Laboratory in Kausala. And we have combined Halton and ourselves, along with cooperation with our partners' design teams. We've put together intake louver, damper at the back, motorized damper, recirc dampers, the whole lot. What we've done there is we've reduced the installation time on site by 80%, reduction on site time. It means for a customer, they faster project delivery. It means better quality of the end project, and it's now become the standard internationally of how to combine these products and make the buildings faster to build and safer to build also. But to give an idea of the scale of each of these, so this is an air intake. The air volume is like 20 meters cubed per second approximately for each one of these, and there are about 80 intakes on one side of the building. That's 1,600 meters cubed per second. You have two sides of the building, 3,200 meters cubed per second. Sorry, there's a typing error here. So that's 3.2 million liters per second of fresh air cooling the building. And that's enough fresh air at 10 liters per second for 320,000 people. You could provide the fresh air. So we're talking different scale of volume. So your opportunity for energy wasting, energy saving is really significant here. Yeah. So every pascal of pressure drop we can save, so many energy stories here we can talk about. Okay, Halton did some CFD analysis of how air is moving at different temperatures, different times of the year, and how it works inside the building. This is a little video clip showing the air intake louver, air handling unit, recirc damper and exhaust unit, and I let it play through. You can see it yourself. So you're talking each air handling unit is providing 20 meters cubed per second approximately. UTT dampers, recirc damper, UTT, exhaust, all in stainless steel because better thermal insulation, better for corrosion, less corrosion, stainless steel fly mesh, removable, fast for maintenance, and great solution for this kind of application. So you can see the time when you're talking about the scale of those buildings, what the opportunity is to save time.
Okay, another example of innovation and cooperation on projects is with fire dampers. It's in some of those buildings they're using not lightweight walls and not concrete or masonry walls. They're using these sandwich panels. It's basically the wall comprises of a sheet of steel, thermal insulation, rock wool or other, another sheet of steel, and this they call a white wall. But there are no testing in the norms for testing fire dampers. They're not tested in such structures, but still they have to be certified for the application. So a cooperation with Halton company, they have tested the largest damper in the world, 2.1 meters by 1 meter high model FDT. And very successfully being used now in data center projects because of that. Yeah, I think it's the only one, as far as I know, of that size that has been tested. So, if this moves along. Okay, some examples of some projects where cooperation between different types. Here it's showing Accenture as an office company, EdgeConnect, Savant. All these kind of companies are Data, Lilly, as pharma. And you know, really a good point here is that the reliable tested data that's available through the Halton HIT selection software makes it really easy for the consulting engineers, designers to make the selections that they require for these kind of projects. Okay, a little bit about chilled beams then. So, chilled beams, adaptable chilled beams to adapt to the requirements of the space. I mean, here in Estonia, it's really popular to use chilled beams. They seem to be the first choice for the A-class environments. In other parts of the world, they're not as widely used, but you're really leading as an example what to do here. And I have some other examples of what's happening in London and in Ireland as well. So one of the points about chilled beams, it gives you the opportunity to utilize low energy heating and cooling sources. So if you have availability of opportunity to cool the water without using refrigerants, that's a good thing. If you have low-grade heat from another location, increases your chance to use chilled beams also, because it's a very low temperature heating system. So the heat recover from maybe a data center or another building like that could be used to heat with beams. Also, you're getting the fresh air that you want, and you can adjust the fresh air volume according to the occupancy or demand. It's important to say that we're not recommending to put chilled beams in every room. In some rooms it's better to have other systems, mixing systems, displacement systems and so on. But in certain applications, the chilled beam with the variable airflow volume is a really good solution. Say, particularly in meeting rooms now, rather than overcooling, you need oxygen in the meeting room. So with the chilled beam, you can provide that extra oxygen without overcooling the space. And I have a graphic on that later. So when we're talking, we've always been talking about the well-being of people in the buildings. But nowadays, because of COVID and other reasons, more internationally, we're also talking about the healthiness of the air in the building. And with chilled beams, you can guarantee the condition of the fresh air. You can make sure that you always have enough fresh air where you need it and not too much fresh air when it's not needed, where there's no people. The quality of the indoor environment is also very important, that it's a comfortable and productive environment without drafts, and that everybody is happy working there and producing there. And especially for hospitals, if you want a healthy, healing environment, chilled beams give you that most comfortable, most healthy environment you can be in. Energy efficiency and total life cycle performance. So with chilled beams, because you have the opportunity to use such low energy sources over the life cycle with the chilled beam, you have a really low energy use. Of course, with the maintenance, compared to other systems, with chilled beam systems, the maintenance is almost zero in the room. Very, very light maintenance required. Vacuum clean or something like that, very rarely. Of course, if you're talking about hospitals and so on, Halton have an excellent model
with hygienic surfaces to kill bugs, and of course chilled beams are dry. There's no condensation in the beams, so no opportunity for viruses or other bugs to live there. Really for hospitals, hotel rooms, offices, it's a really good product overall. And with the newer technology, with the VAV systems, with the velocity control, this really gives it flexibility. So, of course, there are different types of beams. So, active chill beams can heat and cool and provide ventilation. We have, of course, passive chilled beams, which are generally cooling only, and no air connection there. But very useful sometimes when you have additional heat that you want to deal with. I'll show you some pictures later. You know, sometimes along the perimeter of the building to combine active 4-pipe chilled beam in the room for heating, cooling, ventilation, but also maybe at the window where you have additional cooling required. Sometimes the window package is not so good on buildings and you have additional radiation and cooling needed in that location. It can be a few hundred watts per square meter needed over here, you know, like 200 watts per square meter or more. With a passive chill beam for that first 2 or 3 meters from the window, you can get that cooling power, which is really good to know. So if extra power is available with this passive chill beam, the combination works well. Of course, multi-service chill beams, if you have a refurbishment project or you want to integrate lighting, temperature sensors, all other sensors and alarms and smoke detectors inside, specially made, bespoke, made by Halton company according to your design requirements is always a possibility. And now also, of course, you have radiant panels, so we can combine passive beams, active beams with radiant panels, so you get best of what you require. They can be installed in a suspended ceiling and also without a suspended ceiling, so you have lots of design opportunities. With chilled beams, because you have higher cooling water temperatures, we used to talk about 14 degrees cooling water. With fan coils, other systems, you talk about maybe something like 6 degrees cooling water temperature. So 14 degrees as a minimum, but nowadays it's getting higher and higher cooling water temperature. So 17 degrees now is not unusual. It means, first of all, your chiller doesn't have to push the cooling water temperature down so low. So if you are using a chiller, it means that you're getting a greater coefficient of performance because you're not cooling the water so much. It also means that you have a greater opportunity to use dry air coolers and other, say, free cooling technologies without using refrigeration cycle, which really gives you a low energy system. So the chiller performance is increased compared to other systems. Also, it's increased because you don't have the dehumidification in the room. So you're not doing any latent cooling. You're not taking condensation out in the room, wasting energy there, like other systems do. This is just showing that the opportunity of increasing the annual efficiency by using free cooling, you know, you can get really good savings, 60–70% compared to other systems, depending on your climate and so on. So multi-service or customized service beams. Of course, there's a variety, like I said. You can have light fittings, occupancy sensors, smoke detectors, sprinkler systems, PA systems, electrical connections, all of this equipment inside the chill beam. So what that means also on site, it can be very, very fast for construction. If everything is done in the factory, you don't have so many people on site trying to put all these pieces together. So you can fit it very quickly and connect it. Another point that comes to mind on construction sites, normally you have a first fix, we say, and a second fix and, you know, commissioning. But with the chill beam system, multi-service chill beam in particular, or exposed beams, you can do everything at a very early stage in the project. You can fit the beam, you can connect your water, connect your air, you know, do all your air balancing and commissioning very early in the project. And for the construction team, you're gone. You're not coming back into the room when it's all finished and, you know, it's all cleaned and everything. You can do everything early in the project, which is really an advantage, great advantage to the construction when using chilled beams.
So here is a project example that we cooperated with Halton company a few years ago. It's ESB International, so it's an electricity supply board, but they have an engineering division. It's an international engineering division. And it's a refurbishment project. So we had a tailor-made beam to fit in the space that was available. And it meant they could use the dry air cooling technology. They could use all of that, those methods of reducing the energy in use. But because the whole building has been reused rather than recycled, I should say, it means that they achieved LEED Platinum on the entire structure, which was great. Here's second page on that one. It's kind of summarizing what I'm saying, but you know, simultaneously building is safe, environmentally friendly, healthy, energy efficient, comfortable, so on. Another example, Genzyme now, Sanofi, they're a pharmaceutical company. So in their office in Waterford in Ireland, we provided chilled beam systems. And here, chilled beams, active 4-pipe chilled beam heating and cooling. And along the perimeter, passive beams. The combination worked perfectly well. And that was a number of years ago. And it was the first LEED Gold project in Ireland that we were associated with. This is a project an example, if we're talking about sustainability and reusing equipment rather than recycling or buying new equipment. This building here, it's was refurbished in 2006, I think something like about 16 years ago. And Halton chill beams installed there, multi-service chill beams. And they're using water from the river to cool it. This is the Thames in London. So if we think about that, it means imagine for round figures, if you use 10 kilowatts of electricity to drive a circulating pump for water with heat exchangers from the river without refrigerants, we can get 500 kilowatts of cooling in the building. So your coefficient of performance with this approach can be 50 to 1 easily or more. So really, really low energy systems can be used with chilled beams compared to other systems without using refrigerants in the building, without using glycol in the building, and so on. So environmentally, you have to say it's good opportunities to design really low energy and environmentally friendly buildings is excellent with beam technology. So here you have pictures inside the building, integrated lighting and smoke detectors and so on. But what's very interesting, it's being refurbished now again. We were there a couple of weeks ago on site, and they're just a little bit interior redesign. Some places they want to put some false ceilings and others not, but they're reusing everything. No new beams, only some for other areas they're redecorating. But everything is being reused. If that building was done with VRF system, fan coil system, anything like that, everything would have to go. But so there is benefit in the longer term. It's even better than recycling because you're reusing. So it's chilled beams. You can't. It's very hard to find any reason not to use chilled beams for office developments. The investment is realised. It's excellent investment. The combination of the opportunity to reuse, and having low maintenance and low energy use during operation, it's hard to beat. This is a project in Dublin we did some years ago, a hospital. We did with 4-pipe chilled beams, heating, cooling and ventilation. But in this particular case, we used all of the air coming to the chill beams is HEPA filtered. So it's HEPA filtered air coming to the chill beams, serving all the rooms. So on some sides, and the corridor, one side might be doctors' surgery rooms, doing small operations in those rooms, consultants' rooms. On the other side, it's secretarial and admin side. But everybody is getting clean, really clean air, and it's really, you can feel the difference when you walk from one area of the hospital to another.
You know, the air quality is remarkable, actually noticeable. You know. So simultaneously we have all the other benefits, but now we have a really, really super hygienic fresh air environment, and that really was that was done maybe 8 years ago or more. But of course, during COVID times, it's nice to know that the air you're getting is completely clean. So here's another, say, refurbishment project in Dublin. It's the Pharmaceutical Society of Ireland. So the issue here is that they didn't have the floor-to-ceiling space. And in Ireland, we don't have, we're normally putting in suspended ceilings like this. So we have, and then you have, if you're building a building, you have the estate agents, the real estate people. If they can't rent those buildings, if this ceiling is too low, it's too oppressive feeling inside. So to create the feeling of open, nice environment, the exposed chill beams were used, and it gives you a nice feeling of a higher floor to ceiling height. And then multiple rooms along the perimeter also. Hi, welcome. And the idea here, we used say 4-pipe chill beam here, and also passive beam at the window. The reason for that, if you have a small room on the sunny side of the building, then they might need extra cooling here. You know, if it's an open room, the air will mix and you don't notice it so much. But to have it power here in these small spaces, it really works very, very well. In addition to that, it is the investor wanted to have a possibility to have a different tenant client on each floor. So each floor has its own small air handling unit, and each floor is individually metered for energy and so on. And also each floor has a flexibility to turn off certain areas. So we have a combination of VAV beams, this Halton air quality, HAQ is the term, along with the velocity control to adjust the air velocities in the room. And yeah, everybody's happy. So architect was happy with the solution, investor is happy, engineers happy, and end user and tenants are happy also. So it worked very well. Here is Mr. Rusey. This is King's College Hospital in London, and yeah, similar type beam used here. In this building, this is where they discovered this helix shape for the DNA. So there's a lot of discoveries in this building, and it's just being refurbished now. So lots of chilled beams being used there for all of the same reasons. And some design ideas, some examples, photographs of projects around Europe. Very well-known French architect. Mm-hmm. He has designed this front panel and so on. Yeah, the shape of this came from a little sketch on a Wings of a bird. Yes, yeah. So the opportunity to involve the whole design team to create something unique for the project is a possibility. This project was in New Zealand. Yes. This was yours in New Zealand, yeah. And here the architect wanted he wanted to see all the inner parts of the beam as a part of the design of the building. So the creativity was more robust, let's say, outlook, and yeah, lights integrated there, but whatever ductwork, flexible hoses, everything is visible there. This one is Queen Anne's Gate in London. It's Land Security's building. It's built maybe 15 years ago now, and you can see sprinkler and PIR and so on, and lights and so on. So it makes, like I said, fast for installation. Looks good. Ministry of Defense. Defense, it's renting the building in the end. Yeah, Ministry of Defense is in there. Yeah. So this is another one, but this one is a passive beam, and the structure, the concrete structure of the building is being used, and it's providing the cooling.
But you can have nowadays with also radiant panels for heating included with the passive beams. And yeah, like I said, when you're using the Halton air quality control, it means that before you're cooling, you're using the Halton air quality control. It's helping regulate your temperature, but also providing the oxygen in the room. And but the trick is how to do that well, how to do it silently and how to do it comfortably without causing drafts or noise. It's quite unique designs required there internally in the beams. This is an example of this Halton air quality motorized version. Additional air come from the chill beam plenum through the air quality damper to allow it into the room. So with that method, you can see here additional air supplied in that through that part of the beam when the occupancy in the room changes. So you're really saving energy a lot. Yeah, because as we know, if you can half the amount of air from time to time, you know, the fan power, the motor power on your air handling unit is reduced by almost 90% electricity saving. So the real payoff with adjusting your airflow is on your electricity bill, actually. And of course, you're not dehumidifying or heating the fresh air. So here it is on the exposed beam. Here it goes towards the ceiling, and the air is thrown along the ceiling, and also the valves showing there integrated. Okay, we're nearly there. Velocity control is what this slide is showing. It's showing the possibility of changing the throw pattern, increasing it or decreasing it. This can be important if you're changing the layout of the room. You know, if you have a wide room, you can have a long throw pattern each side. And if you want to put a partition here beside the beam, it means you can shorten the throw pattern here if you have somebody sitting close to the beam then. So this gives great flexibility. It means to change the layout of the building, you don't have to change the position of beams. You simply adjust the velocity control in the beam and it works automatically and works well. This is quite new development. There's this is on the stand down here at the exhibition area, and only 80 millimeters thin or thick or slim. It really means a lot when you're trying to refurbish an area. So this is a great success, and you can see it can give you great opportunities to use space. It takes up very little area and works well. I think I might have to press. So this is Rhino's good work here, we can see. So I like the artwork. Well done. Yeah. And here you can see some air being supplied with smoke to the SIU beam, and here you can see the air being delivered from it. And here you have one each side and a light in the middle. So it gives good design ideas, and it's very, very slim. Yeah. So that's a good example, isn't it? How well it looks and how slim it is, and the opportunities for design. Yeah. Okay, so we'll go to the next slide. This is the final slide coming. I don't know. Maybe Yuri can talk better about this one. But these two guys, this is in Galway. It's a city in the west coast of Ireland. And here we have famous Irish writer Oscar Wilde. And here we have a famous Estonian writer, Edward Wilde. Yeah, spelled wrong, I think, in this case. But anyway. And this is a monument. And I think you have one also here, a copy of to reflect this. In Tartu, I think you have a similar one for the connection between Ireland and Estonia in relation to support from Ireland some 30 years ago. Yeah. Okay, that's the presentation. Thank you very much.
küsib julgelt, vastame kahes keeles. What do you think about vasaterm? And The which? Doesn't know vasaterm. Yes, I know. He doesn't know vasaterm. Is it a mix in Chile and Yeah, it's not. It's only in Finland. You know. Okay. You Okay. don't know. No. We just know beams Yeah, somewhere. It's a philosophical question about mixing and stratification. Oh, okay. It's a Yeah. totally different theme. We are talking about, you know, Okay. this Yeah. kind of modern approach. And Yes. Because we can talk about the stratification in passive beam cases maybe sometimes. Yes. Okay. Yeah. This is a very practical approach to quick design and performance of the buildings. So, and our experience has been very good of working with the beams. Excellent results every time. So, you know, compared to other systems, people are very, very happy with the performance. You know, they don't, because their experience with other systems actually varies widely and broadly. Yeah, from very drafty conditions some places to, you know, like if you mention stratification, to stratification with some systems as well. Yeah. But with beams, we've been, you know, if we get the basic things right, beam systems work well. Yeah. Question. In the children's where are using it both for heating and for cooling, is it still interchange coils with double circuits, or have you started using some of those 6-wave valves technologies that have only one circuit and then switch in a 6-wave? They're not, you know, they're using still, in nearly all cases, either they're on the project King's College, they're using just 2 pipes system. So, but they're only cooling only. They're not switching to heat with the same piping system. They're using we have mix of applications. Even in some cases, from the chiller, the water is going directly into the building, and there's glycol circulating in the water in the building. And on the heating system, it's similar approach. So more or less just 2 separate circuits and 2 separate valves. Yeah, we're not using multi-valves. In Estonia, we have made some projects where we use 6-wave valve. Yeah. Because the one pipe is bigger diameter, then we can get more. Yes. Yeah. So maybe that's something we can start to learn and apply. It's actually that's good. Coming from the Central Europe, when we are talking about Northern Italy and then Switzerland. You know, this ideology is coming from there, and of course we were pushing with Reina also to use these kind of things here in Estonia. How many projects you have done with such kind of solution? 4 or 5 maybe. Yeah. We have this Rotterdam 6, which is the most known maybe, and those are made with 6-wave valves. Okay. Yeah. So, but it's very, very this kind of widely spread in Switzerland. For example, the biggest buildings where we have, you know, 7,000 beams, 4,000 beams. Almost in all cases, I have used 6-wave valve. Yes. And having this kind of nice packages, you know, we are not building on the site, but this kind of combined, or let's say this kind of valve packages. Reino knows exactly about which packages I'm talking here. Well, it's granted that there is no condensation, because here humidity, like in August in Estonia, was 70% outside. Yeah. The ventilation unit was taking it in. Yeah. Yes. So we have had several talks over the years about that. You know, how much power to cool at the air handling unit to dehumidify, and what's required. But actually, you have lots of sites that are running with the same temperature water going to the air handling unit and to the chilled beam. And it turns out that whatever moisture is removed at the air handling unit with the 14-degree water, depending on the occupancy, obviously it might be different in a meeting room, but we haven't had any condensation issues in the inside the rooms, which is great. So, of course, there are, I've heard stories, but not on any of our projects, because we've made sure that get the water flow temperatures correct,
make sure that it's never any chance of condensation occurring in the rooms. And if you get the simple basic things right, it doesn't give us any problems. We haven't had any issues with condensation using water at different temperatures, and always keeping above the dew point, of course. But on some projects they've used condensation detectors as a backup. If everything went wrong, that it would close the valve if moisture is detected on the valve. But generally we're not using window switches or anything like that. Yeah. I don't know I hope that answers the question partially at least. If we look at the European map, you know, yeah. I would say that last year's tendency has been that the supply water temperature to a coil of gel beams has increased, you know. In the past we were using 14 in most of cases, you know, and going back something 16, 17 degrees and so on. Nowadays, wherever, in Latvia, in Italy, designers are using 16 degrees for water supply to a coil, you know. And you can calculate whatever cases, how many times you have dew point over 16 degrees, so very rare cases. I would recommend to all cases, of course, to use some kind of better BMS automation than normally. Because if you are measuring from exhaust duct enthalpy, relative humidity plus temperature, you are getting a certain dew point, and you have to take care that water coming to the coil is with higher temperature than this dew point. You are secured after that, you know, 100%. Of course, we can talk about this drying process in the air handling unit. So after a cooling coil, you can go down, then misusing, let's say, some ideology. You can go down to 10 degrees, you know, then you are trying, you know, air in the air handling unit. After that, you have relative humidity over 90%, having reheater there, you know. You are reheating maybe delta T 5-6 degrees. After that, you have maybe let's say 18, 20, whatever degrees supply air temperature, but relative humidity less than 60%. So this is, I would say, most of this kind of strong solution. I have used this solution, for example, in Russia for banks, VTB Bank, for example. They have such kind of solution because they wanted to have 100,000% you know, security that there will not be any condensation. Michael mentioned here, you know, we have these condensation sensors. In the past, they were very expensive. Nowadays, not so expensive. Of course, for openable doors, whatever, windows and so on, still I prefer micro switches to these condensation sensors because, waiting when there will be, you know, wet coil, it's not maybe the best solution, but it depends on case. Of course, still we are recommending for these kind of places where people are gathering, you know, there is internal load of humidity to have, for example, in meeting rooms, these condensation sensors on coils and so on. So there are some things to think. As I said, supply water temperature. Through extraction, you can get the dew point, you know, think about that, and you can adjust also this supply water to coils through BMS. Then some moments, openable doors, windows, condensation sensor, you can get really nice solution without any problems related to condensation. Mm-hmm. Yeah. Yeah, and all around the world in most humid areas also. Yeah. You have Milan projects, Switzerland and so on. Yeah, we have, you know, in Emirates, we have in Singapore, we have in New Zealand, Australia. So
everywhere. We have in northern part of Europe having, you know, really low temperatures, heating and cooling integrated into the chilled beam. So somebody very sometimes there are, you know, big talks around chilled beams and heating, you know, and so on. There are some doubts and so on. No problems, you know, if your system is designed in nice way, so you can work in Nordic countries and of course in southern countries also. Yeah, and also now because everybody's talking about reducing the carbon footprint and embodied carbon and life cycle and sustainability, you know, I think beams now there's more reasons to use beams. It's even more important to use them. So I predict, you know, a big wave of beams projects around Europe as we go on. Yeah. Okay, is that it? Thank you very much. It was nice to be here. Nice to see you all. Thank you.